Habang kau tu, awak kau burung news entertainment nak mungkin hanya hai ketal dia mangklip nungan thangi tongo. Ini ni je mangkling kan rok nunggu iman kena. Sini bus tenggo di pramotan ni warriors rock. Kebang mapai masuk lajak. Tapi orang ini beroktam ni bagi filenya nangka tapi beroktam subah su rok ya pernah ni bagi pakai apa orang sengkini kisah details. Saya malayana. Bondo gondong no, ojara sama jora kamar mani bagai. Tapi baksa ini kesan nukung nasang subalanya ni payment jaro sini lagi tong mani bagai media ram hamai bagai. Sang tipramot hani orang joto wings lajak sini tipramot hani sikla botongo, berimota botongo, leader kuang mah, cin central leader botongo berimota ni. Tapi sini blog level ni joto tongo sikla ni botongo, abahai. Bon bagai koi din sekarang kaisa serai, bo hotat kaisa lang masong laka, ngobong ni nukong sugya, bos kang ngobong ni samung tangdan tong dan bagai, ngobong ni bagai sang kenawai sini am sai gana ni no, para gana ni, sang coba lagi ni kalau kita promotan ni bising ting, orang kubang sermen dok botongo, sang sermen dok tongo, ngobong ni hai sang abo, sang coba ni paypan ngobong ni nangsek zora sang riman gelap, sang abo hake wan cukup, tam dengan kacang jam mucung lai teh. Sang jono ga je saksuk lai ti aba heke jang ya panan ni phalai ka mairum tai jang rang ro ya phaklang lana tini je nukungo phagya sar norok o nukungo je incident ngi thei thangnai o takuk ni bumung tamo saidama bo to chin parani ni klayo paragana ni chingbai para kasan hinmano hanga bini bung to elvis samro khub pori tongnai class 9 ni pori tongo tapi bini poriman ni jora bang bong teacher wa malaika mulai kaham satra bo hai ke khanaka ja kusna mani bo hai rokta khugo khanamani je bo 3rd October Durga Puja nanyani bagi thangpro bazaro naki bo kwai roki sa sawi bokhromi himjagi je kalai bini lakma ari ne oba hai ke kisa kor sajagi tong khugo abono tei nini ni khuluk mung tamotong nai abo rongno to ang tamhun sanai abo to brogadino tamosaka sang jebong sai rogang koi gana no saka brogadino koi kai tham 10 taka 30 taka paitugan chaw bon bagai ek rol chakan chaw angka angke au bai to ang wanchu awa effect nani kogya haita au bai asak sak dia lagla tuwe kono mungsa bisingo da tong abo to chong ke ba jasa khenai manlia ba saibo manlia obono kalai jate bongui tongka ngai tamte kaisa sanan ka abo bini thang tai ja hinak laikya jora tabo jotonin khajak salsa jotono matha nai abini o moro thangna klai jong ha abo kem narang manya haise sarang ke tini je o nukung norok phailai mani nang to saka o nukung sukjaya haini bagi bini samung tanani bagi sing kisa misa yaksu baso yaparnani bagi sing phailai jau ni hake tini o nukung norok tamo subaso ro nani bagi sing to go phailai kya mairum sang to lai ka angke rang se sang mansak lang lanai bahai tai ini logi wo sabo tasin logi wo chini yoga timo tongo chini yango chini bai tongo central committee ni remote ni vice president tebo tongo yango district ni vice president tebo tongo yango district ni vice president mai mahila bono tarik wo block committee ni kobangma tongo yango chin block committee ni secretary tongo yang abri mothani yang salah mothani tonggo yang iot ni central committee ni iot ni member tonggo central committee organizing secretary block committee ni yang block committee ni okraro tonggo chairman kunai tonggo yang kaisa tisam ko chairman porboto makarang chairman tonggo oba oro joto motamuti netrito oba hair mangno ngasang ansak pale kata bahai hambai sir no sir ni sinumung tai ni designation kisa to sumilibili subjournal chairman Sabin Deparma. Lagi hambai sir. Asa madam tini tam ni bagi tini oro dol klain oro ni beri rok asa kebang ma oro phailenya nangka apa kisa saikana belake hambai tini media takuk tai bukuk songno tai jeng tini phaile mani hangai sini oro ni takuk khoroksa Elvis Deparma bo hotat ke kwai chawi je osananya thang kwai chawi je bini langma ari kahni je khanamani obon tui bini nukung sukja yange sentini kisamisa je mamani subanani hini sing phaile yo tai orwo phaile kya sini subjournal chairman tai TWF ni block committee ni borong buri bukuk jong
sikla bodolni joto ani buri bukuk jong joto no phailajak je mansak rang puisa sobanai borongno ke boni nukhungbo suk jaya hani sing khanai tongo oboni bagai joto no phun khailai ma haike sing sobalani phailai जों उराम उराम नुनुगो केबो हस्पिटालाव खालाय तंखे केबो लुमुइ सावै तंखे थै तंखे अबा हाय जागारबो नरकनि बोरि मथारनो स्ट्रं के बासावै सुबानानि बागै आगुगै थांमारो नगो ताई अबा हायके नुमियाबो कायसा मांखले जों नुखा बुखु पायल न बोरि मथाने नि सुबा मारो ताई हिनांगो नरक अबा हाय नरकनि सामुरक न तेबो अबा हायके आगुगै tlangनानि अबा हायखौनो एकटा साइटक मुं प्लानिंग रो apa tebo subana rok apa hai busu jar ready tong apa kes omo angkangke omo seng je tipra motha phai sini je bubagrani dagi mumbai seng je tabuk je chukjaya nukhung ba hamya klai tongai rno omo haike subana ni baga obo bubagrani no kaisa message tai seng obono sanamu chungo je omo haike seng subai tong hangkai jara kori nukhuni borok chukjaya nukhuni borok borok kisa help untun hino omo haike no chini buri bukuk chongbo agogui tongo tei seng joto jaga suk thangai maya phano kathoi maya phano ja mansak je mansak khnama chak joratei chongo omo haike no subalai tongai kaisa kok sungna musungo tabuk to belai ke bemar hamya bai sini generation yakaba jasuloksa sikla sikli rok abo bai kobul jak a kok ang sananai man nang saiman kana apnoti thaja thaini nini tamu khuk khekmung tongnai obon tujo sung praino jaga no sung anti drug ni ti sung je komti bo khajak tai sina robo tiasa rok bo sunu tu thana no tu aro ni bri police ro phai sung bai komti bo khajak ko omo hanyo sung judi no mukti khanyar makai omna sung judi na kasui ma gangkai sini next generation charai rok je tabu yes ko sungi basai me angi tongai charai no sung bahai ke besari man abono jotto bri bukuk jong jotto no abo ekota khai sung ma besanai judi no kaisa judi no charai omo haike kubuli tongkha o samung hameo kubuli tongkha kai nini besa ani besa khana yawi sung jotto no pal besa woi bono bahai ke o jaga na hote sung mukti khatui man buskango bahai ke kaham kai le boni samajik jibon bahai ke bo kaham kai thangman abono tui jotto ani bri bukuk jong abono tui ma sa tongnai jara buma angi tongnai rok kebni busa judi no sai tong hangkai ani buma angi tongnai busa no bo ma nanyai ja ani busa bo lama hamyai wo himi tong buni kok bai simi jolina ya buni kok bai simi khnawoi jolina ya ani busa bo lama hamyai wo himi tong ara jara garden ngi tongnai rok buma ngi tongnai rok borok bo naikol nani nangnai madam ni sinimung tai designation kisa sadi ani sinimung angkai to tabu central committee ni vice president angkai tabu rubi disani haino daito prapto mani tongjak abato nung chairman khlai tong dihne angka omo haike ang samung khlai tong ta belagi hambai acha madam tini to soro dol dol nukha beri motha tai selarok ba haino norokno logirina ni bagi oro kebang ma onoklau asuklajak nini thani ang kaisa gani kok singna musungo bubagrani ideology tipraland greater tipraland jodi no greater tipraland tabuk mankha engke tabuni o jorao sini je generation tabuni sasloksa sikla sikli rok borok se drugs by kefek by hamya mane bu kubului botok khai kalai thui tongbai khang hingke greater tipraland manei tamung nai ya kheba greater tipraland sabuni bagi ingnai abu kita second hambai chini media no nini kok sumung to belai no kaham tabuk chini oro chini tipra sa je sikla sikli ro je tongnai drugs by involve tongnai ro bong no ang kaisa kok pasat namo sungo mane nang sung mani bising tina ang abo media ni truth kai ang kasat namo sungo anti drugs so involve ong ya woi chini greater tipraland jeng manani chinda bino jeng buti ki success kainani abono jeng ma wan sunai tam ni hingkai jeng anti khai sikla sikli rok no jeng drugs by involve ong tong khai to borok langma aru woi thang payo kai jeng chini unity jeng buti khai phunung nani hingkai jemon jeng sports by involve ong khai kai anti engai sports by phano involve ong khai kai jeng buti khai bong no eko utsaho roi bong no sakoti sai manani tabuk charai khonai no phano ong thong charai ni simi no je ya phang ni simi jeng sakotalang khaise ya phango se jeng sanam mai kai borok india
cái amti hini se ang guardian rok no bo sawo cherai rok no je chuktoi bosu yang tong khang khai chung joto no information roi chung chuba lainani ang abo sanamo sung norong ni সংগঠন yakaba TWF TWF ni bisingtei bekhakti norok ni anti drugs awareness ni bagai tamu step na harjak yakaba step na harka chung abo to salaka anti drugs ni tei chung step to na hari no tong jaga jaga chung chin TWF ongai bo chung kasuka tei TWF simi ya chung abo kono সংগঠন e koya wai no anti drugs ni সংগঠন hini bo chung himi tong kai a jaga o ang abo no jotto bukhuk song tai takuk bukhuk song ni sojogita ang nangota ang simi ya jotto borok no chung palbaksa kai chung him gang kai chung jotto no success khaimano khoroksa khorok ni khai chung khaimiya abni bagai ang jotto no kha thansa angai chung anti drugs ni team chung buti khai awareness para paro chung thangai awareness khainani ang abo kaisa khaina musungman pal hangke sa pal hangke sal motha chung kha ka hangkai langka borok sebai maya an bagai amo thano kara khai to nam nango kai motha kara khaina hangkai no borok kabang nango jotoni sahojogita nango madam ni sinum kise an sinung kai ani mong gospel halam ang simna tomakari constituency ni block ni secretary dara takuk elbis ke nini sajlade hangke tinini salo nini nukungo kabangma TWF YTF tai tipramo thanengei oro phailajak nono kisemisa khap muthungna bagai kisemisa suba soro yafarnani bagai sini sar te madam soro phaijak obonoti nung nin bkhao tamo wansuk tai tamo matongkha apki saikna te angbo ang borok phai ano kisa sal khaiman gununai ang wajot ilakai no tongthok jaka krini bagai ba angbo krini bagai no borok bilman bagai ang kisa tongthok jaka angkai tai abon bagai no bong bang suba jori man wai jaka borok to theke aseke ma theinai no hingke bo umor komphano bo ohano yakari thangja jaka bini sraddo tangjangnai yakhaba je bini paithakni samung tangnani bagi bodino norok tangna naito to mongolbar phainai mongolbar belakya hambai daran